Nk'uko bamaze iminsi batunganya ibirori vyo kwigina intsinzi baronse mu matora y'umwaka wa 2025 y'abajenama b'amakomine n'abashingamateka aherutse, ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD muri komine Ngozi y'intara ya Butanyerera nabwo bwaratunganije igenekerezo rya 21 Kigarama mwaka wa 2025 ibirori vyo kwigina intsinzi muri zone Busiga, imwe mu mazone agize komine Ngozi. Bikaba ari ibirori vyari biteye igomwe, kuko vyagaragara ko ari ibirori vyateguwe bihagije. Ibirori rero vyaranzwe n'i défilé ryakozwe n'imigwi itandukanye y'abagumyabanga bari baje bava mu mitumba 12 igize iyo zone ya Busiga: abakenyererarugamba, abagumyabanga, imbonerakure, eka mbere n'ibiswi vy'inkona vyaryoheje ibirori ku rwego rudasanzwe. Ni muri iyo ntumbero nyene umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera, Ferdinand Habimana, yaboneyeho no gushimira ibiswi vy'inkona, kuko ngo vyafashe nka nkama imigambi n'imigabo y'umugambwe CNDD-FDD mu kuyidondagura. Akaba yarabateye intege, arabakeza, ababwira ko ari bo Burundi bw'ejo n'imbona kazoza ari bo ihagaze ko. Nicyo gituma dushimira ino zone, irafise kazoza. Ibi biswi vy'inkona, sawa mwebwe, ibi tuvuga vy'imbona kazoza, erega ni mwebwe mutegerezwa gukora kuri kamwe mpange. Nasavye ko buri zone, amazone 102, izone yose itegerezwa gupanga n'imiburiburi ikompanyi zibiri z'ibisi vy'inkona. Mu kwa gatandatu, irya tariki yo kwibuka iragiye sogokuru yadusigiye, bose nzotondesha hariya ku Gasaka. N'amazone 102, nkeneye amakompanyi 204 ajya kiri défi. Ni ibirori kandi vyari vyitabwe n'imvukira zitandukanye, nk'abashingamateka batowe mu ntara ya Butanyerera, abagwizatunga batandukanye basanzwe bafasha mu iterambere rya komine Ngozi, eka mbere bavuka no muri iyo zone ya Busiga, n'abandi banyacubahiro. Aha mbere umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Ngozi, eka mbere n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera, bakaba barafashe akaryo ko gushimira abo bagwizatunga bobo bitanga batiziganya iyo umugambwe CNDD-FDD ubikoze ko ari nk'ibikorwa vy'iterambere canke ibindi bagomba kurangura. By'umwihariko bakaba bashimiye umugwizatunga Posheni, we ngo yafashije aho muri zone Busiga mu guteza imbere igiterwa c'ivoka gisanzwe cashizwe imbere n'uwo mugambwe, bagasaba n'abandi kumufatira ko akarorero. Mu ijambo ryo kwakira abashitsi, Habonimana Apolineri, umunyamabanga w'umugambwe muri zone Busiga, akaba yavuze ko iyo zone isanzwe ihana urubibe n'igihugu c'u Rwanda itekanye kubera urunani rw'abagumyabanga, eka mbere n'inyabune ikomeye. Akavuga ko mu bikorwa vy'iterambere amavoka arenga 350,000 nayo amaze gutegwa. Akaba yavuze ko hari n'izindi mpinyanyuro bakoze kugira ngo bashobore gushikira amajwi y'abagumyabanga no kubegeranya vyoroshe. Ivyo navyo bikaba ari nko gushinga inama shingiro z'imigwi itandukanye, abadandaza, bunguruza abantu ku makinga, eka mbere n'abandi. Ikindi naco ngo nuko bashoboye gushiraho umugwi w'abasirikare b'abakenyererarugamba, nk'uko ngo vyasabwe n'ubuserukizi bw'umugambwe ku rwego rw'igihugu. Bakaba ngo bamaze kwegeranya abakenyererarugamba 1500. Umunyamabanga w'umugambwe muri komine Ngozi, Yakaremye Bosco, akaba yavuze ko iyo zone ya Busiga ari zone idasanzwe, kubera ko ngo yarose amajwi agera ku 93.7 mu matora aheruka. Zone Busiga twokwemeza yuko iri mu mazone adasanzwe. Komine twatewe iteka yo kurongora ya Ngozi mu mugambwe CNDD-FDD, mu matora aheruka muri rusangi twarose amajwi 96.7, ariko tumaze kuja hamwe n'abarongoye umugambwe mu mazone, ubuserukizi bwose muri komine, nyakubahwa munyamabanga w'umugambwe mu ntara, twagira tubizeze kandi muvyandike, kandi tutabishitseko ntituzosaba imbabazi, tuzobanze guhanwa. Twihaye yuko komine ya Ngozi muri rusangi tuzotsinda ku majwi 99.9, kandi turi kumwe twese birashoboka. CNDD-FDD ganza! Ibyo ndabivugiye imbere y'isinzi ry'abagumyabanga. Kandi abo kubikora ni twebwe nyene. Ku bijanye n'iterambere, nyakubahwa munyamabanga w'umugambwe, murazi yuko mwaduhamagariye gutera amavoka, aho zone imwe imwe yose yasabwa amavoka 200,000. Aha nyene mwumvise yuko zone ya Busiga yonyene imaze kurenza 350,000. Naho nyene nagira ndabasabe mu ntiza amashi tuyakomere Abanyabusiga. Mu mazone 12 agize komine ya Ngozi, muri urya mugambi wo gutera amavoka tugeze ku mavoka ashika 2,286,397. Twasabwa 2,400,000, uharuye tugeze ku bice 91%. Naho nyene nagira ndabinginge dukomere amashi abagumyabanga bo muri komine ya Ngozi. Kindi nuko yashimiye ishirahamwe Golden Burundi risanzwe ryitaho igiterwa c'ivoka, akavuga ko bagiye gutera igikumbu c'amavoka bise Mvako, kizoba kirimwo imivyaro y'amavoka igera ku 40,000, kuko bwiwe ngo ivyo wokora vyose utarikukira mu vy'ubutunzi ngo ntacoshoboka. Turashima kuko abagumyabanga uhereye hari Inyange kugenda gushika mu Cahi umupaka nta ngorane, no mu gisagara nta ngorane, no ku nkengera z'igisagara nta ngorane. Abantu twiyamirije ni abantu babiba amacakubiri aya n'ariya mu mugambwe. Ibyo twarabirengeye, twese turiko turubaka Uburundi bwiza. Kanatsinda nabajije umuntu uti: "Mbega mu gasanduku k'itora womenya ijwi ry'umutwa gute?" Dusanga ntivyokunda. Womenya iry'umuhutu gute? Dusanga ntivyokunda. Tuwomenya iry'umututsi gute? Dusanga ntivyokunda. Kurya ijwi riba risa, na twebwe Abanyengozi twese twifuza ko tuba dusa, haba mu mitima, haba no mu bikorwa. Ntitworangiza kandi, mwubaha munyamabanga, tudashimiye ishirahamwe rikurikirana amavoka Green Gold. Mu bikumba dufise ubu tugeze ku bikumba 16. Ejo bundi ku iradiyo twari tugeze kuri 13, mugi inyuma ya hajya twaravukishije ibindi bitatu kandi bimeze neza. Green Gold twabasabye ko batubera ba encadreur, batube hafi mu mpanuro, kandi turashima ko babikora. Nagira nsabe nyimba bari ngaha, nukuri ntibyontera isoni kubabwira ngo bahaguruke, bahaguruke nyimba baje. Twari twasabye ko boza. Green Gold, mwegere ngaha, idarapo ryankingiriye, je ndababona, hariho n'abandi batababona. Ivyo bakora womenga nibo batwara umugambwe, kuko ariko twebwe turi muri iyi mbona kazoza cane cane, mugabo baritanga batiziganya. Aba bantu n'abatabazi bakwiye kubamenya. Tubasabe bashire ibiganza hejuru baturamutse abagumyabanga, tubakomere amashi menshi cane, tubakomere amashi. Aba n'abantu badasanzwe mu giterwa turimwe civoka, kandi mu vy'ukuri kurya mwama mutugamburukira tubahamagaye, muze mwigore n'ubundi mutugamburukire. Turiko turategura be n'abanyene igitara c'ivoka kizoba citwa Mvako, twarakibatije. CNDD-FDD ganza! Igitara kizoba citwa Mvako. Nubwo twotsinda gute tutarikukira mu butunzi, tuzama mu bibazo. Ibitara rero turiko turategura igitara kitwa Mvako ku Mukinya, kizoba kirimwo ivoka 40,000, hamwe abantu bose bazoza n'uzova i Bujumbura tuzoza turamwakirira hariya kw'ivoka. Niyo tugomba kuzimurira permanence y'iwacu. Afashe ijambo ngo aramutse abagumyabanga, musitanteri wa komine Ngozi Dominique Ndikujyayo akaba yasavye abagumyabanga gushigikira inzego bitoreye mu bikorwa vy'iterambere, batibagiye no kubumbatira amahoro n'umutekano. Dusabwa gushigikira intwaro ikomoka ku mugambwe wacu twitoreye, tukayishigikiza ibikorwa vy'iterambere. Hejuru y'ico tukayishigikira tubumbatiye amahoro n'umutekano, kuko umutekano ariko arahara mu ruganda ntibacura. Zone Busiga ihana urubibe n'igihugu c'u Rwanda, urya mupaka tuwukurikiranira hafi ku munsi ku munsi. Namwe bene gihugu turawubaragije, muwucungere, mucungere imbibe z'igihugu, murabe igihugu cacu, imbibe zacu. Ntizivogegwe, hanyuma ntihagire ico mufata minenegwe. Mugerageze gutanga amakuru akwiye kandi ameze neza kugira dufashanye gukinga umwasi. Ibiriko biravugwa mw'ino minsi vyo mu karere ntibibace ivutu. Igihugu kirafise abagabo bijunja n'ijambo kandi bakunda igihugu. Ico kibazo bagifise mu minwe, ikibazo c'umutekano mu karere bagifise mu minwe, kandi gushika ubu ibintu bimeze neza. Mu ntwaro twese mu mugambwe, muri bwa bumwe bwacu, dukomeze gushigikirana, dushigikirane, dufatane ukuboko, dufatana urugendo ruzotugeza ku iterambere ry'ikomine yacu, ku iterambere rya zone yacu no ku iterambere ry'imitumba yacu. Mu ijambo yashikirije abagumyabanga, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera, ari nawe yari umushitsi w'iteka, akaba yarakengurukiye abagumyabanga bo muri komine Ngozi muri rusangi ku runani rudasanzwe yababonyemo, akabasaba kubandanya bakomeza urunani, kuko kubwiye ngo ivyo bakora vyose ata runani nta terambere rishoboka. Iki kintu mbonye kirantunguye. Ye urunani mufise rudasanzwe. Burya kugira ikomine itere imbere mubanza kugira urunani: abakuru, abato, abana, abatama n'abatamakazi, abize n'abatize, abagwizatunga. Raba ingene mwicaye hamwe, muriko murapanga ingene ino zone izotera imbere. Ni ikintu ciza cane. Akarere usanga abantu umwe wese yikorera ibyiwe, atamwumvikano uhari, ari akajagari, ako karere nta terambere kandi n'abenegihugu baho ntibazopfa bateye imbere. Uru runani mufise mu rubandanye kandi mutegereza kurugira, kuko ino komine ntisanzwe, niyo iri ku mugwa mukuru w'intara. Harya Ingozi nawe dutegereza kubahindura. Nicyo gituma ibisata byose by'ubushikiranganji bimaze kujaho, tuzoce dusaba, tuzorondera n'uburyo kugira ngo, twarabivuganye n'abo dukorana, Buramatari n'abandi, kugira ngo tugire igicapo neza cy'urya ca hirya gisagara c'intara ya Butanyerera. Murazi ko twavuze ko dushaka guteza imbere ibisagara bikuru bikuru bitanu. Igisagara ca intara yo yumva yo ni ntibusigwa ntibukonga, bene igisagara ca Kayanza n'igisagara ca Mparamirundi, kuko ibi ingorane dufitaniye n'u Rwanda zizohera nta mvura idahita. Kirya dushaka kubigira igisagara gikomeye kuko ni ku mupaka, hamwe n'igisagara ca Masanganzira, hamwe n'igisagara ca Kirundo. Ivyo bisagara dutegereza kuvyubaka neza. Hanyuma kandi twaravuze yuko ino ntara dushaka yuko izoba ari intara hariho umugwa mukuru wa politiki Gitega, hariho umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Hano naho dushaka yuko izoba ari intara y'umugwa mukuru w'ubudandaji. Bijanye n'igiterwa c'ivoka, akaba yabasavye kubungabunga ivoka na cane cane iz'ikirundi, kuko ngo arizo bakurako imbuto. Akaba yaboneyeho n'akaryo ko kwiyamiriza abagomba kuzana akajagari muri ico giterwa c'ivoka, baza kwiba no kwaha amavoka ateze. Akaba yatangarije icese abagumyabanga ko amashirahamwe abiri, Burundi Golden na Avocado, ariyo yonyene afise uburenganzira n'uruhusha rwo kugura amavoka, kuko ngo ariyo akwije ibisabwa n'amategeko kandi ngo ariyo ashigikira mu iterambere ry'ico giterwa. Ntushobora gutera ikibutobuto ca ruhere canke ca fouettée canke ca chouquette, naho kimera kigakura, ku myaka 5 canke 10 itacuma. Nico gituma izi z'ikirundi za kera dutegerezwa kuzibungabunga, tuzibungabunge. Izi chouquette nivyo nizirenga ngaha muri Tanzania, mugabo nabwo n'ubutunzi uretse gushora no gufungura. Raba nkurya ruvoka ruri harya, nariko ndaraba rurapima hafi ibiro 2. None nko mu muryango ufise abana babiri, ibigori birahari, mwicumbiye umutsima mugaca mwigira n'uruvoka rumwe, nimurara muri za murafyina baje. CNDD ramba panga akarere. Aha mu ntara ya Butanyerera ntidukeneye abantu baza kutwononera, nibatureke twipangire intara. Nicyo gituma n'ubu ndabisubiyemo, hariho abagikekeranya. Uno munsi abantu bariko baramura amavoka ya chouquette ngaha mw'ino ntara ni amakoperative n'amashyirahamwe abiri yonyene, ni Green Gold Burundi hamwe na Avocado, nizo zonyene. Nibo twasanze bafise ibisabwa, nibo twasanze bafise, nibo twasanze kandi bariko barafashanya n'abenegihugu mu guteza imbere kino giterwa c'ivoka. Abandi gusa no kuza biba bahurutura n'indugu, tutibagere n'ibindi biterwa mbumbarugo, umuceri, ibigori. Murazi ko umugambwe washimikiye ku butunzi bw'ibinyampeke, umuceri n'ibigori, tutibagere n'ibiharage, ibijumbu n'ibiki, kugira ngo inzara tuyituze burundu. Byaranzwe kandi no gutanga impapuro z'iteka zatanzwe n'ubuserukizi bwa zone ku bagumyabanga bitanze bagakora birashimwa muri uwo mugambwe. Bikaba vyasozerewe mu kanyamuneza ntangere, abagumyabanga basangira inzamuzo bitekereye.